Christian mai hinaniu thaise Palm Sunday chiujiu Jesu Khrista niu Jerusalem ga chawang thiu khai mibo tu changijiu maning bambo tingmik-e. Chiudi kadihpiriga COVID-19 chiumaksai coronavirus donjengniu wang aruang silakjiu paky paky gasu patu kahumjiu khatdi Jesu Khrista niu Jerusalem ga chawang thiumut khai mibose maningjiu bamme. Thainai kumbo tingmik nai, aliu wang aruang lulakjiu bam tadi, paky paky gasu, Tingwang ladkeng gasu din chali padbo ladbam haise nking chamkhai raleng chiujiu taliu khaijiu bamme. Luke niu raobo kawicham padum 19 paren 28 gasu 40 katangse phuijiu, Jesu Khrista niu Jerusalem ga chawang thiujiu mutbo chiubo ladbam ga aliu phuikhe. Haise Jesu gu kanambo puitad mibo-e. Jerusalem ga patu mana khai-e, chiudi tingpi lam Galilee ga kakengmeng tatien thiu mibo-e. Tuhoi haise nuanmai leng jengniu lungwangjiu saikhai rabo se tathui khaira jengniu Jerusalem ga malan wangbo puilon ga pa tadkinbo-e. Haise pagu kanambo puilon mibo-e. Tuhoira Jerusalem ga mutbo aliu haibo Bible bamga ngaojiu bamme. Haibo racham kenboga, thaidao ken gadi, katheng kadimai piluangga maksai, maidung khatdi, madui khatdi, chamrang khatga wangbo lunse ngao-e. Karai ting, apui-apiu mainiu thengdimai wangsai, wakai ra khailujiu wakai ga pon-e chiu-e. Thaidaora gari kawi thinjiu chari mainiu akhejiu wang-e. Jesu ra maigu khaoringkiga mana khai-e. Maigu khaoring tuanglujiu chawang thiumut bamme. Haisi-e maidung kasianiu suini makbo khatdi malum makbo. Delosai Jehudi mainiu paliutu rankhaira chaheng changiu thinjiu chakon gari tuangjiu mipum gu pumtan ga chawang thiumuttu agunjiu bambo-e. Chiusai thainai Jerusalem ga chawang thiujiu mutbo Jesu Khrista haise saolo? Haibo wangpiu haise saolo? Khatdi haibo wangpiu haisitu aliu dechiukhe chiulo chiubo phui matai khe. Raiboga haibo wangpiu haise saolo? Jesu niu kadinbo khatdi Jesu niu tienkhai mibose dundao lujiu haibo Bible bam, Luke niu raobo kawicham padum 19 paren 28 gasu 40 katangse mangiu khailujiu aliu phuikhe. Raiboga, paniu Jerusalem ngut suraga pakhomai 500 khuga dinkhaibo se paren 30, 31 gase phuikhe. Nanai masuangga bambo namgase tadsulo, sichiujiu nanainiu ngutboga koniam poi, maikhatniudi tuangkhai matai makhabo khattu khinkhai bamniubo ngaosune, sise khilujiu haiga juwanglo. Nanaitu maikhatniu dekamjiu sise khi bamjiulo chiu maniusai, papaoniu thinrabo pageng bamjiu-e chiu pakhuga dinlo, chiu-e. Paren 32 gase phuisai, sichiujiu panainiu tadboga Jesu niu panai khuga dinkhaibo kumjiu daode, koniam poise daode, chiu-e. Chiusai haise wadi Jesu niu maitu din masuang khaibo ha-e, kadin masuang khaibo ha-e. Din masuang khaibo, kadin masuang khaibose bamme chiusai, paren 32 ga raokhaijiu bambo. Sichiujiu panainiu tadboga Jesu niu panai khuga dinkhaibo kumjiu daode chiu-e. Chiura, di masuang khaibo, kadi masuang khaibo se bamme sai, paren 32 haise pageng bam lakge. Chiuboga, haibo raiboga, Jesu lad haise masan siakge khatdi mao makge chiubo si ngaopadjiu bamme. Sijengniu pachang haise mazai mak ngam makge. Pakhommaidung khangniudi pachang mazai mak ngam makge. Koniang poi paoniudi pachang mazai mak ngam makge. Pachang mazai khai mi delosai palad haise masan siakge khatdi mao makge. Sigasu paren 30 ga koniang poi maituang matai makhabo chiu-e. Paren 36 gase Jesu niu sibo koniang tu tuangbo se ngao-e. Koniang poi maituang matai makhabo tuanglubo haisidi Jesu Khrista haise kangambo mai-e chiubo di lenkhai-e. Sigasu paren 37, 38 ga phuisai, maisuang habo pangamdungse maidung khangniu maningtaojiu bamme. Chiusai paniu wajiukha maisuang habo katasibo dinkhai mibo-e. Aliudi ngaojiu bamme, kenboga sijiu bamme, paracham sijiu bamme. Thainai, thaidao kengga naringtingga tadi, Jesu niu suang habo dinkhai mibo bam tadlakge. Haise, Jesu niu Jerusalem ga koniang tuanglujiu muibo haise, phaimiu kakum Zechariah 9:9 ga din masuang khai mibose wangtang khaijiu bamme. David niudi panahpiu Solomon tu chawang thiu muiboga koniang poiga tuangra dinmibo-e. Karaibo Chawangmai 1:33 si ngao-e. Chiusai chawang thiu muiboga koniang tuangbo haise kasanbo makge. Chawang thiu muiboga Tingwang niu suikhaibo gu madan-e. Haibo wangpiu haisira kakibo chawang kum makge, padmibo khatdi padrabo si kamme. Chawang kaki nira pakak khat kadihga mawangra machunne. Chiudi haibo wangrahpiu haisira tingtheng karingbo racham dinne, khatdi paniu tingtheng karingbo si pikhai-e, pakhuga suronna daone. Hai hina, Jesu hai Tingwang nahpiu-e chiubo ngaolen khaijiu bamme. Pa chawang thiubui siakjiu thiumut bambo-e. Chiusai, palam niabo thiujiu, haibo wangpiu haisitu aliu dechiu khe chiulo. Haibo wangpiu haisitu aliu dechiu khe chiulo. Khommainiu kengkak khai mibose raiboga phuikhe. Jesu Khrista niu Jerusalem ga chawang thiu muiboga khommaidung khangniu dechiu milo. Jesu Khrista niu kadinbose kamkhai bi-e. Paren 32, 33, 34 chiubo si kengkhe. Panainiu paokakge. Sichiujiu panainiu tadboga Jesu niu panai khuga dinkhaibo kumjiu daode. Panainiu koniang poi situ hibamboga papao siniu panai khuga dinne, dekamra nanainiu sise hibamjiulo. 34, panainiu paokakge, papaopiu siniu haise thinrabo ngam bamjiu-e, chiu-e. Sichiujiu, paren 35 gase, panainiu koniang poise Jesu khuga juwang khaide chiubo si ngao-e. Raiboga khommaidung khangniu Jesu Khrista chawang thiu muibo, paniu kadinbo piu mi, paniu kadinbose kamkhai mi. Sigasu paniaboga, khommaidung khangniu Jesu Khrista niu koniang tuang raleng kadien khai bi-e. Dechiu kadien khai bilo, papon thiukhai bi-e, paren 35 gu bi gase, khatdi paliuniu paphaise sibo khaoriga thapkhai-e chiubo si ngao-e. Niabo Chawangmai 9 gu 13 ga, Jehu niu Israel mai wang thiumutbo gadi haichiu kamkhai mibo si bamme. Haiga khuangmaidung khang niu koniangga paliu phai thapkhaijiu kabam haise Jesu tu chakhuang thiukhaibo-e, khatdi Jesu haise aliu wangpiu-e chiujiu Jesu khuga pingut khai bambo-e, Jesu khuga paliu surrender thiumut khaijiu bambo-e. Sigasu pasumbo thiujiu, khuangmaidung khang siniu Jesu tu koniangbo se pi tao khaide. Chiubo rambara Jesu leng chabam pikhai bide. Jesu leng chabam pekhai bide. Chiujiu sigase Jesu niu taokhai kajibo, lukhai kajibo bamse chawang thiujiu lukhaide. Pachaliga, khuangmaidung khang niu Jesu Khrista Jerusalem ga chawang thiumabo gu dechiu lukhai milo chiubo, dechiu milo chiubo phuilubo saiga, mai kaky gu kengkang, maidung khang niudi dechiu milo chiubo se phuikhe. Jesu Khrista tu lukhaibo haise lenbo-e. Maidung niudi tuhoira Jesu Khrista tu lukhai sude, paren 36 gase. Sichiujiu paniu sise tuanglujiu, koniang poise tuanglujiu padboga, maidung siniu paliu phaise npuikyga thapkhai khon sude chiu-e. Paliu phai npuikyga thapkhai sude. Haise kalu dinmibo kumjiu, paliu phai npuikyga thapkhaijiu bamse, koniang riga thapkhaibo sirona makjiu tuhoira npuikyga di thapkhai sude. Jesu niu koniang tuanglujiu tadngut karabo npui gase thapkhai sude. Haise paliuniu Jesu Khrista khuga paliu ringting pingut khaijiu bambo-e. Jesu Khrista haise chawang siakge chiubose paliu suikhaijiu chawang pithiu khaijiu kabambo-e. Sisirona makge, paren 7 ra 37 gase phuisai, Jesu Khrista niu kenkhai mibo maisuang habo ngamdung side, thainai kumbo wan haise paliuniu maningtao sude. Jesu Khrista haise kangambo Rawang-e, kangambo piu-e kachiubose paliu maningtao sude. Haise paliu maidungniu kamjiu, kam masirona makjiu, paliuniudi Jesu Khrista haise kangambo Rawang-e chiubose lukhai mibo-e, khatdi ngaokhai mibo-e. Si hinase maningtao sude. Maningtaojiu paren 38 gase, Rapiu zan gasu wangbo chawang situ Tingwang niu thoikhai milo. Tinggen lam agi-manai bamlo, khatdi Tingwang makendi bamlo chiujiu sensude. Haise Jesu Khrista Jerusalem ga chawang thiujiu ngutkhaibo tingminai, maidung khangniu chawang thiubo siakge, Jesu Khrista haise kangambo Rawang-e chiubose paliudi silujiu, patu lukhai mibo-e, khatdi patu thonsude. Chiudi mai hinaniu Jesu Khrista tu lukhai makge. Kasiamainiura suini makbodi bamme. Paren 39 gase, siga maidung ruanggasu Pharisee maidung khangsianiu Jesu khuga dinne, Katipao yo, nakhu maidung haitu maliu mak bamra chamtan pikhailo, chiu-e. Siga Jesu niu paopakge paren 4 gase, Iniu naliu khuga dinbo-e, paliuniu maliu mak bam misai, tatudung hainiu paliu ronna mara padsu rabo-e, chiu Jesu niu paliutu kenkak khai bi-e. Jehudi mai chawang hajiu, mai hangga lungjiu bamga paliutu rankhaira Jesu wangbo-e. Siga malum lumai kengkajiu bamme, malum makmai, suini makmai di bamme. Jupao khat kathiumai thiujiu nang bamme sai, haikumbo lengtao mi bam ta lakge. Or chiu maksai lengtaojiu di bam ta lakge. Jesu niu Jerusalem duan jengniu kapbo paren 41 se phuikhang sai ngao-e. Suini makmai khangsia haisiniu Jesu tu kamshat sune. Haise Jesu Khrista niu Jerusalem ga chawang thiu khat ngut khai mibo racham. Chiusai, Jesu Khrista niu Jerusalem ga chawang thiujiu ngut khai mibo gasu, nagu kengkak ra delo. Wi-e, maji-e, adi aram ga, aky ga di nang chawang thiu khailo, chawang thiu ngut khailo chiu-e. Naky gadi ngutjiu patu di chawang thiu khaine chiu-e. Chiudi chawang chiubo haise nde gulo, chawang thiubo chiubo haise dechiu ralo chiubo di aliu simaksai-e. Pi chawang thiukhaibo chiubo haise, aliu riga pi mawang khaibo chiubo-e. Pakhuga pi ngut khaibo, pakhuga surrender thiukhaibo, chiusai pagu control ga bambo chiubo-e. Kawi kasa, chunwi chunsa, matha manbo khatdi chariu magenthiubo, tangla changlabo hina paniu hui milo, paniu parit lu milo, pakheng thiu milo chiubo-e. Khatdi pagu jukhaiboga aliu tatien thiune chiubo-e. Pachun saisuijiu aliu lungne, tienne, kamne, dinne chiubo-e. Chamainiu chawang thiubora, karaibo Samuel padum 8 paren 10 ganiu 17 katangse ngao-e, aliu ken cham khe. Rapiu niu pakhuga dinbo kumjiu, chawang pilo chiujiu khengbo maidung khuga Samuel niu dinne. Naliu riga chawang thiurabose haichiu rabo-e, chiujiu Samuel niu din masan khaide. Naliu nahpiu maidungtu paniu riphenmai pithiu khai rabo-e. Khangsiatu chakon kari riphenmai, haironna makjiu chakon kari suangga pakramai riphendung pithiu rabo-e. Paniu riphenmai 1000 gu khatdi 50 gu papao thiura kada khai sune. Naliu nahpiu dungniu paluga changam kamne. Khangsianiu chalu ge sune, khangsianiu riphenmai gu benthin maniadung taliumai, khatdi khangsianiu chakon kari taliumai pithiu khai rabo-e. Naliu nahpuidungtu parim manang wibo wasadui pijiu niak khai sune. Khangsianiu alam raleng khatdi taruak khuak raleng lu sune. Naliugu withubo chalu mumsireng khatdi taky sibam hina pagu chakampaodung leng pikam mirabo-e. Naliuniu khum wangbo alindung dam 10 ga damkhat, mumsidui niak padbo dam 10 ga damkhat chiujiu chakampaodung leng paniu lu mirabo-e. Paniu naliu wangdungtu khatdi withubo kharui khatdi konyamdungtu lulujiu paleng tatien thiu mirabo-e. Naliugu milidung di dam 10 ga damkhat lu sune, khatdi naliu pumsiak pabang thiu sune. Haisi chamainiu mawangboga aliu khuga wang karabo. Chiudi Jesu Khrista tu pi nagu chawang thiukhaiboga, maikhatniudi din kada silakge. Pa wangkhai sai, aliu khuga tingtheng karingbose daosune. John padum 3 gu 16. Katathuibo ringting daosune, John 10 gu 10. Agi-manaibo daosune, haise Christmas wangjiu Isaiah niu raokhaibo ladbamse aliu kenjiu bamme. Haibo wangnapiu haisira agi-manaibo wangnapiu-e. Jesu Khrista tu lukhaiboga agi-manaibo wangsune. Mathabo, chalungsabo, manuanbo hai hinase wangsune. Galatia mai padum 5 gu paren 22 ganiu 23 se kensai ngao-e. Nagu porit di luthon khai bine chiu-e. Matthew niu raobo kawicham 11 gu 28. Sigasu nang Jesu Khrista tu pi mawang khaisai, wahina naleng wirabo-e. Romai 8 gu 28. Chariu magenthiubo mathai manbo hina, wibo sa-e chiubam lubo-e, chunwi chunsabo hina, wahina naleng wi raleng-e chiu. Haibo Bible bam pakhiangna haise Jesu Khrista tu nagu chawang thiujiu, chiubora Bible ga raokhaijiu bambo pakhiangna haise Jesu Khrista tu nagu chawang thiukhai rabo lamga-e. Jesu Khrista natu rankhaira wangbo-e. Chawang thiukhai maksai rankhai silakge. Tuhoi coronavirus rariak wangjiu, charaky ga kahum aruang ra tadlu lakjiu bambo haise, aliu kikhun ga Tingwang niu tatien thiukhaijiu thoikhaira pajat kawibo-e. Tingwang aliu kyga wangjiu thoikhai raleng tatien thiukhaijiu bambo-e. Khrista tu nthai aliu kikhun ga pingut khaijiu chawang thiukhai lankhe. Wibo sabo, chariu imanbo, lungwi lungsa, chunwi chunsa, pakhuga paokhaijiu pi pakhin thiukhai mikhe. Chiumaksai nangniu chawang thiubamne chiuma, maksai wa kakyniu pi chawang thiubamne chiuma, Jesu niu makjiu wa kakyniu, mai kakyniu chawang thiuboga kawi kasa lukhai suan makge, kawi kasa si suan makge. Nagu luni niu natu mawang-e, lunibo pamalan thiu makge. Siga agi-manaibo hai, lungsabo hai. Chiudi aliuniu kadarabo mibo-e. Jesu Khrista niu nakhuga khatdi nakyga chawang thiurama, maksai mai kaky, wa kakyniu chawang thiuralo. Kasai jibamga wangjiu, mai khatnadi rangkang khai makhun makeng lusai wine, chaky kadi thiu lusai wine, kaphung charam lu makeng lusai wine, maksai kakykybo kadihpiri gu watu phiu makeng lusai wine chiubo racham si makge chiu-e. Chiudi anao anahmai nai pawan lu makeng lusai wine, Rapiu ne pipasang lusai wine, charatu sijiu lungbam lusai wine chiubo racham rane chiu-e. Jesu Khrista tu khanjiu maksai atungjiu bamdi, kasaitu wang adaobo gara atung ngamlak mibo-e, khanra ha mibo-e, palamra pa haise kamajibo-e. Aliu ringbam then, tanbam then, wibam then, Jesu khugasu aliu paklu bui-e, pakjiu bamme. Chiudi kanambo wan wang gara maikhat kaniudi paklu lak mibo-e. Haichiu lusai, wisi daolubo sainiu, takum kasan padbo sainiu, tingkum sijiu tanglubo sainiu, chiujiu bam misai, chiu bam mirabo-e. Sunnai se, sunnai juju bam mirabo-e. Naleng sunnai chiubo se wang mak khedi sui-e. Tuhoi rijiu makhai-e, chiudi dedao rijiu miralo chiubo se aliu maikhat niudi si makge. Jesu Khrista tu nthai aliu kikhun ga pingut khaijiu, aliu kyga pi chawang thiukhai lukhe. Tingwang ladkeng dinpadboga thiukhai mai mathiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiumilo, kakheng thiuke. Rapiu nangniu chalungsajiu haibo ningkak lungga di wijiu maluang khai bide, natu dijiu thonne. Chara reng gasu aliutu judeng khaijiu bambo jeng gasu di natu dijiu thonne. Rapiu, kadihpiriga chara reng wangjiu, nagu kamasanbo ky gasu, natu kahum aruang midi, kahum aruang lulakjiu bamme. Paky ky gasu natu kahumjiu bambo ky hina, nagu kamasanbo ky thiukhaijiu, aliu kikhun hinaga nang wang bam khailo, nathoi pikiu khailo. Nthai Jesu Khrista niu Jerusalem ga chawang thiumbo nai, aliu kikhun hinaga di nang chawang thiu khailo. Tuhoi kadihpiriga coronavirus padjiu bambo hai luthon khai khelo. Haibo rariat niu marajiu bammai hinatu di piwi khailo. Nangniu akhuga pikhaibo agu phumlingmai, haiga kabammai khatdi ramteng lam kabammai hinatudi Khrista jai siniu chararit khatdi kahiangbo gasu juteng khailo. Aliu singnamai, ajat ajiumai hinatudi nangniu gukhailo. Haibo hiuga manaka wangmai hina rigadi nang thoidam khailo. Natu kahum aruang lanlura di nangniu lepad khailo. Haibo nikak khatdi haibo hiuga tienwi rabo hina, dinpha rabo hina, tadwang rabo phiken hinaga nangniu maluang khailanlo. Jesu Khrista zan si kheng-e. Amen.